FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:05 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
ka K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kagabihon nga puno sang patikim, puno sang kapait, kasakit, kainit, kanamit. Saturday Nights with Langga Kim. Saturday Nights with Langga Kim. Mga istorya sang kabuhi, paghigugma, tagipusoon, kag mga istorya sang puson. Saturday Nights with Langga Kim sa 88.7 K5 News FM. Saturday Nights. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. Sana ay maibsan ang aking pangungulila. Good evening mga ka-K5! Good evening sa akon nga mga pinalangga, nga mga Vivid Loves, nga mga langga-langga. How are you? Kapagani nila, hello! Mga ka-K5, makaupod naman ninyo ako from 7 p.m. to 9 p.m. sa aton sa ring programa diri sa Saturday Nights with Langga Kim. Another Saturday night para sa mga chika party sa mga gugma, chika party sa mga manughinto, na-deserve madagpa subong nga gabi. Hello sa mga taga-Harot, wala gid tada. Obvious piraso mo nga adlaw ka kay 5 Jason, may kilala ka ng pistahan tabas? Sino? Kita de. May stasyon na diri Commission Civil Barangay Luna Haro pa di mo. Baka naman AM kag SM. May rayad kagabi mga K5. What a beautiful night. What a gorgeous night pareho sa imo kaanya. Ang bagani sa kanta, no? Basta Ilongga. Ano basta Ilongga? Suplada. Ano pa naman basta Ilongga? Gahara-hara. Pero basta Ilongga, guwapa gid ya. Mga ka-K5, live na live kita subong sa aton sa ring Facebook page at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital, and of course makitaan man sa inyo sa ring Facebook page o kung makitaan sa aton nga main page K5 News FM Iloilo 88.7. Kung may luyag ka mo nga i-greet, i-shout out mga music request ninyo, kung may gusto ka mo mabatian subong nga gabi, kung nagapamati ka mo sa radyo sa inyong mga salakyan, especially sa mga nag-park shot dito sa may Sunset Boulevard. Sa mga nag-haboy-haboy na sang basura sa Sunset Boulevard. Sinapa nami to ng lugar. Pero ang batasan sa mga naghahaboy na basura. Odo nami tudson. Lagaw-lagaw lang dara sa Sunset Boulevard, and of course be responsible. Go nga ginatawag. Clean as you go. And of course, good evening mga ka-K5. Sa mga laon na binayaan, single, in love, in a relationship, o kung nag-break up na, o na fall out of love na, o sa mga nagapanghinto, sa mga nagatago-tago sa ilang another one, sa ilang mga mistress and mistresses. Welcome Giga Modri sa aton siring programa, Saturday Nights with Langga Kim. Upod ninyo ka K5
Kim Montaño Caluyo. And of course, good evening, good evening. Sa aton sa ring Western Visayas Transport Cooperative o kon WVTC Patrollers. Tara kay Mr. Boyet Parcon, Sir Boyet, good evening. And of course, kay Inanis ang aga up until 12 dun kay Ina. Nagpatigayon sila sa bloodletting activity. Dra sa isa ka mall sa city proper. So, it's a noble activity gid. Nga makabulig sa aton sa ring mga gakinanglan sang dugo. Na baka ang puso ko'y And of course, mga ka-K5 sa mga PAW or Passenger Assistant Officers ng WVTC. Ang naka-clinic at Dayo fresh, confident, mag-standing-standing sa tunga sang modernized bus. Okay, hamot-hamot ang ila ihilot. And of course, aton man yung mga driver, ang mga sweet lover, kamusta ka mo dara? Sa aton man mobile taxi drivers, aton mobile taxi patrollers ang K5 News FM Iloilo. Nga nagalibot-libot sa syudad kaga probinsya sang Iloilo. How are you? Kamusta sumong ang patawag na pagbiyahe ninyo? Sa inyo pamasahero? Damo man bala sumong pasahero? Pili ko damo nagakadto sa may Sunset Boulevard. Diba naga-taxi? Diba naga-angkas? Kaliki angkas mo hindi na that much active. Much active. Kaya tungod nga ginadakop na sila, bawal na. Pero mga ka-K5 halong-halong gid kamo sa mga pagbiyahe ninyo. Always remember the blow bagets. Kaya gina-remind pa mi sa inyo sang LTO. Okay, kay inhabaw, gasunod-sunod kita ka-posting sa mga disgrasya sa dalanon. And mostly ang involved is mga motorsiklo. So always wear gid mga helmet ninyo. Make sure nga nakalock. And of course, dapat yara kamo sa tawag na self-consciousness bala. May presence of mind kamo kung nagabiyahe. Kung halin kamo sa mga pistahan, nga hubog kamo, halin kamo sa mga bisperas, kay parehas ni bisperas sa haro, may mga shot-shot sa mga balay-balay, kung may mga food fest. Mote dapat make sure nyo nga makapauli pa kamo sa inyo nga mga pamilya. And of course, mga ka-K5, good evening man sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Kamusta ka mo dira sa mga nagatrabaho abroad, pero nagatutok sa aton sa Facebook Live. And of course, pwede man ma-access ang aton sa program sa K5 News FM Iloilo 88.7 nga application. Download nyo sa inyo sa atawag na Play Store. Mga ka-K5. So if you have greetings, pwede ka mo diri ka comment sa aton sa Facebook Live at K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa matagaharon, ti wala kita da. Agad-agad nyo lang kami. Kabisan makaon lang kami sang anong gusto ta kanoon man. Mga fruit salad, buko pandan, lumpia Shanghai. By the way, good evening kay Sir Mayoka. Teresang Gandado Cabana kay Langga Mayon. Good evening, Langga Kim. Shoutout lang sa Kapilitan, Kablas, Kampolyo, Kapulot, Anakan. Grabe naman na dumahapo-apo ko sa family tree ni Sir. Sa Anakan, Kanabuan, Albina, Kalugas family, kag Pandayan ni Greg, kag Kampolyo Store sa taga Sitio Pagas, Barangay Ayabang, Leon, Iloilo. Sa mga kasimano ako dra sa Leon. Kamusta ka mo dra? Shoutout lang sa mga Kalugas, Kapilitan, Kandado, Kangkang. Grabe nga family tree yun. Kabansagan family, kag Mois, Lumihaw. Marami na ilang lumi nga Lumi. Ang ilang man nga pizza, nakakaon ako dila sa time. Kung mahapit bala ka mo, apakadto ka mo sa Bukari, basta mag-amo na nga season like February, March. Tugnaw na to sa Bukari. O kung tugnaw ang inyong relasyon, mas tugnaw to sa Bukari sa bunga season. So before ka mo magtaklad sa Bukari, hapit ka mo sa Mois, Lumihaw. Dara na sa may Igkadyos, Leon, Iloilo. May mga lumi na da kay para antes ka mo magsaka, mainit-initan ang inyong lawas, ang inyong atsa. Or magnaog ka mo, haling ka mo sa tugnaw, mainit-initan ang inyong lawas. And of course, good evening man kay Langga Helen Morales.
Good evening. Langga Kim yan. Good evening everyone. Kaya K5 Reynan Haralda. May dayad yun niya gabi. Kamusta da sir? Nakapanyapo na ka mo? Ang palimam Langga Mary Jane Vallejo. Idlaw man ta kay Langga Kim. Grabe na idlaw kagid sa akon ma'am. I miss you too. Okay Langga Novian Bahade. By the way si Ma'am Maria Jean Vallejo is listening and watching. Sa may Hama Balud Pototan Iloilo. O tandaan Ma'am Maria Jean Vallejo. Hindi ka K5 Rave. Ang inyo kasi manwa. And of course, kay Ma'am Novian Bahade. And kay Langga Lanelin Bugwas. Classmate ko ni sang college. Under the College of Communication sang West Visayas State University. Mga badge. Mga badge siya. Bachelor of Arts in Journalism. Ay, laon na naman kinambuhi natin nga sa Parlen mo, no? Kasi Langga Aliura, ari naman. Ang taga-apin sang tanan. Sabi ko, anong galinupok? May fireworks display. Ang kakas ko man ng headphones ko, no? Nag-overthink ko. Shoutout lang dira sa kaparintihan ni Sir Mayor. Sa may barangay Tagsing Liho. Amali Maria Jean Vallejo, nakatatak dun si Sir Ray sa heart namon. Anong tatak ya? Tatak? Tatak K5, no? Wala yung tani mamit lang ko ba? And of course, mga ka-K5, if you have music request, pwede nyo gin mapaplay diri sa aton. By the way, kaupon naton ang nagkalain-nain naton nga mga relaying station diri sa probinsya sang Iloilo. K3 News FM Yagaw, K3 News FM Laganes. Nasa may Yagaw kay Kuya AJ. Kamusta dara Kuya AJ? Ano daya pista sa may Yagaw? Ay, may disgrasya. Day follow up naton karon na. Ito may nagsuhot dang tawag na nga duwa ka motorista or sakay at tawag na duwa ka sakay sang motorsiklo nagsuhot sa isa ka pribado nga salakyan nga probably motong nabunggoan nila or nakabunggo sa ila. Halong-halong gid ha. And of course, dira sa K3 News FM Laganes, kay Kuya George. Kamusta Kuya George? And kay Kuya Japoy sa Kalinog Iloilo, K3 News FM Kalinog. Kamusta dira Sir Japoy? And of course, dira sa Quinto Distrito, kay K5 Papa Flo. Papa Flo. Kay Master Flo. Dira sa K5 News FM Sara, nagapangagdagid niya hapon. Anong sudan tada sir? Anong subak? Okay, amon di. Thank you. Happy Fiesta gali dra. Ano gani ila barangay man. Barangay Turog-Turog Uton. Dra ang tawag na. May kilala ko da nga nagtawag na. May pateko. May gabi lang dira kay Langga Remya Pane. May gabi sa tanan shoutout lang sa family ko sa may San Enrique Iloilo. Kag sa Pasay City watching from Taguig City. May Ma'am Beans, BSJ, Maya Dayat gin nga gabi. And of course, syempre abiyan nalipatan ko na sa mo. Abot natin diri sa Master Control. Kay 5 Andre Fred La Pastora. Guwapo na, macho pa. Pro single pa bala? Ano, approve, disapprove? Single gyapon? Basi kay nga agaw ka before Valentine's Day. Or pwede man, kung galangot kalag mo ka kay 500, guntingadang 14 sa kalendaryo mo. Ang naga may 14 pa din, may nga may 14 pa din. Guntingon ta niya hasta sa bilog nga, bilog nga si Mana. Good evening kay Langga Kapakal Vlog. Day ni Gatanaw. Comment yung mga ka-K5 kung din ka mo subong nagatanaw. Kung ka mo subong nagapamati para ma-acknowledge nato na. Kaga basi may gapanghugas da pinggan yung mga manghol. Kamyawon nato ng ilang kapisan. Sa mga nagapanghugas pinggan subong. Kaga ko sa mod. Kaya nagambal nga wala man ko ka tawag na kakaon ako papahugason pinggan. Amo nagin man kung agot how. Ako nagot kay ko para minga suguan no. Magulang mo lang tamad-tamad lahaw. And of course, good evening Mandra sa Burj Cafe. Sir Makoy, Sir Mayok galing. Mahapit kami datanin supposedly during natuman. I think New Year ato or January or December 31. Nag-close na to pagsaka na.
Nami tatani mag-selfie-selfie. Adra sa may Burj Cafe. Pero kamo mga ka-K5, Ma'am Bings PSG, Langga Lanilin Bugwan, Sir Mayok, Ma'am Nadalyn, Ma'am Ramya Panes, kung pamangkoton ka mo, how's your heart? O balan ko nga we have different stories sa aton nga kabuhi. We have different struggles. Subong adlaw, damo na kita inagyan na inlain. May iban din, they have lost someone in their lives. Or maybe nag-break habi sa ilang mga partners, long time partners. Or iban may mga triumphs sa ilang kabuhi. That's why I remind you all to be kind sa isa kag-isa. Because we'll never know nga damo na siya galigin na angyan sa kabuhi tapos pa agyan mo pa sang pagkasinupla mo, sang pagka-britulda mo, pagka-brituldo mo. Bali, Ma'am Maria Jean Vallejo, sa radyo kami nagapamati lang Kim, halin sa K5. Shoutout sa mga bata ko kay Arya, Edmar, kag Dea Guapa. Hi Dea, pretty lady. Or pretty girl pa lang nisa. And of course kay Langga Romeo Sologastoa Sarmiento. Nagatutok na sa may Sambag Saraga. Kapakal Vlog. Aring si Kapakal Vlog. Shoutout sa kay Sir nga gin-feature ako. Kasi ka K5 Aron, wala siya subong naka-leave. Gin-feature ako pag dinagyang, ikaw to gali Sir ang may dala nga armalay. O, di yung balida sila. Kung naman balasin mo, Sir, tiruha ko ga. I remember, Sir, ako galito nag-post, no? Nag-edit ko isang, isang post, nakita ko tayo mo nga, picture. Grabe ang OOTD. Ang danagyang. Kailan nga, Jean Paul Romero Hardin. Sana mo, kitaguro tanom si Sir Jean Paul ay Hardin palido yaw mo. Ano na sa family Hardin sa Ibawan Sur Mandoriao, Iloilo. Sino gani pangalan niya sa to? Si Kaki5 Aaron Refoyo, Kaki5 Sir Kapakal Vlog. Abi ko bala sang una, Sir. Pagbasa ko bala Kakupal Vlog. Sorry lang good, Sir, ha? Kabay pa nga mapatawad mo ako. Kay Langga RV Agairos. Kay Jasmine Michelle Vergara, good evening. Kita ko na ni Maria Jean ang mga picture ni Langga Maria Jean. And of course, mga ka-K5, and for our topic for this Saturday night, ang aton nga pag-istoryahan, pag-chikahan, pag-sentrohan sa aton sa nga programa. Ang aton pamangkot for this Saturday night sa aton sa nga episode. Good evening sa aton sa nga 30 live viewers bisan bago aton sa nga Facebook page, no? Okay na, sundan nyo man kami sa gihapon. Thank you so much. Ay, salamat ma'am, follow ko ma'am, kag boss ma'am, ara ko sa haro. Ano naman na yan ang question mo, Sir Kapakal Vlog? Ang aton pamangkot for this night, for tonight's episode, Langga, ano bala kalayo ang imo gintabok? O kon ginbiyahe sa ngalan sang paghigugma o kung in the name of love, sa ngalan ng pag-ibig. Whether sa ginpangaluyagan mo, sa partner mo subong, sa asawa mo. Okay, I've been seeing a lot of videos online, especially sa TikTok. Like, travel gid sila. Like, for example, halin sila sa Palawan, makato, tabok din sila sa Iloilo, masakay sa aeroplano. Para na makita ang ilang kahagong na. Sa inyo, ano bala ang greatest sacrifice na ginimo nyo in the name of love? Especially sa mga biyahe-biyahe, no? Grabe ang tawag na ang inyo sininga pagigugma. Kailan ka, Crisanto Lumawag, ka K5 Keep, shoutout lang dra sa may Pase ginman, or Pase. Sorry lang ha, I'm not that familiar sa barangay. Pase, San Dionisio, Iloilo ang Lumawag family, and Palparan family, kag Casido family. Kailan ka, Benji Asurias, mayadayad yun nga gabi. Kailan ka, Marbor ka. Good evening. And of course, mga ka-K5, kung gusto ninyo, kung wala ka mo, ubos naman, nag-ubos ng data ninyo. Sa cellphone nyo, butangan nyo sa headset. Automatic ka mo dra kag itutok nyo sa inyo sa nga FM frequency, FM dial at 88.7. Mabatian nyo dra ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kailangan Blair Matuliano, maayadayad yun nga gabi. Lagaw to ko rin sa Haro Plaza sa palibot sa Haro. And mga ka-K5, kung may mga shoutout ka mo and music request, comment nyo lang dira.
And for our first set of playlist, para mag-tunatawahay ang inyo sa ninyong balatsagon, to relax, to chill, and to vibe with our first set of playlist. Here's a song from Sara Geronimo entitled Kilometro. A song from Jonella, ang booming OPM artist boy, entitled ang yung song Oxyhina. And a song from Miley Cyrus, Flowers, para sa mga single independent women or men that they could stand out even wala isang kahagug. Sa kanta gani, I can buy myself flowers. Wait, pwede man yan, hindi magbakal, pwede man kapuknit to. Pwede makakuha-kuha to sang bulak sa padbalay mo, ha? Kaya mga K5 time check at 7:25 in the evening. Stand by, we'll be back. Para sa taga-pamati ka mo sa music, inom ka mo dra sa DDX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Emil Itang Uy. Tapos itas chia seeds and the sugar cane extract. Para ako nabudlayan, malaka mo magpamuhin. Bisan nakadamo kinanaan nyo, bawdo pala ka adlaw kung wala ka pamuhin, ha? And kung nabudlayan man ka mo magpangihi, it is because gina-detoxify, gina-flash out yung mga toxins sa imong siningalawas. And healthy coffee pa niya siya. Hindi pa niya makapasulabs ang inyong sulok-sulok. Hindi ka makulbaan kung mga pika man aga udto hapon na sa magabi. Gani mga K5, stand by! It's 26 minutes past the hour of 7. Magabalik kita diri sa aton sa ring pagpangalakan sa Saturday Nights with Langga Kim. K5 Music FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, ipatan ng problema, magtangon kag magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Emil. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagaya sa lahat. Yes.
wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Imon, ang Diyos mapalos. Ako si Kat-5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadugay. Handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang pag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay
bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minuy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag utaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnunin mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosa na, hambal ni Day Joy.
Oo pang, tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda, namit talaga. Sa K5, lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugta ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi diba ang mga tao, siyempre mga tao kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ang part sa Panay Island, nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga paghitabo. Nauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. Bugtawron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan nga mo na. Oo. Kami ko mati, maganis sa kakadlaw lang gani ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sang iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex o pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man yung posible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknowledge ko nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw.
Pero sa mga karaya, ang mga lingwahe, lang di ko abi, kabalogin mag-karaya. Pero manami balat sa balatsagon. Kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Na-acknowledge ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. K5 News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Na ika'y dumaan, sana ay maibsan ang aking pangungulit. Mga ka-K5, we're back para sa aton siring panumbalik sa aton nga programa. Oh, may color kita da yun. Oh, grabe, alerto. Ganda ko yung mga bebelam sa mga langga-langga ba? And of course, good evening, by the way, kay langga Maria Victoria Bernasol. Good day lang sa tanan ka K5 News FM. Shoutout lang kay Lelen Joy Abing sa Hong Kong, kag mga bata niya, no? Sa may Patag, Barotag, Nuevo, Iloilo. Ang Bernasol family. Happy 3rd anniversary ka K5 News. Over 3 years naman kita, mama. Ato yun nga anniversary is every July 5. Good evening kay langga Micah May Benedicto, may dayad yun nga gabi. Kay langga Delphine Buen Montaño Jr., may gabi langga. Idlaw man kami sa voice mo ba? Magrabe. Orientihan, na itaguro sir Rai. Ang akon nga, dabla, mabatian mo per mi man. Nadala ko ginang middle name ko, Kim Montaño Kaluyo. Orientihan, na itaguro sir Rai. Shoutout lang sa Montaño family, sa Mapili Grande, Badyangan, Iloilo. Next time, ang magasabat sa aton siring pamangkutanon. Langga ano bala kalayo ang imo gintabo ko kun yun biyahe sa ngalan sang pagigugma. O kun what have been your greatest sacrifice in the name of love? Naka-standby sa linya ng aton caller. Hello, good evening langga. Hello, Langga Kim. Good evening, K5 Team. Montaño Kaluyo. Wow! Kanay, lauman ka mo sa akon. Pero dugay-dugay, gawa kita nga wala ka programa. Last week, wala ako ka-program. Kaya may dinakyang. Sako gawa. K5 Reynan, is this you, good man? Yes. O, diba? Napaktan ko da yun. Siyempre, tatak rin. Naginatandaan. Napakot naman guro mo. Oh, paktan ko kapalaran mo sa mga tuig. Gusto mo? Ay, hindi na napapaktan. Hindi ko malahin pa ng resulta. Nag-overthink. Pero kung kaysa, hindi ba na, ang pakot-pakot niya na I don't believe nga tawag na amugin ng matabo sa kabuhi mo. Depende na nasa destiny mo. Ako na pala to, K5 Team. Blang ko pala mo kasi mo programa. Basi hindi ako yung nahidlawan mo to yung guru ex mo or crush mo. Wala ka naman yan, mo ka naman yung istorya yan. Story maker ko ba? Nakapanyapon ka na lang ga, Rain? Yes, ang konsudan, ano? Tawag na pala Canton Dry nga may sardinas kag bangros na pinrito. Wow! Ano, Canton Dry? Oo, Canton Dry ng panawagin ng nabalang Canton lang ginabotang kami sa Dion, K5 ang ano na gani basta Canton. Tapos bangros nga prito nami na tapos ang chanab lang kita mo ng ano, ang itom-itom na may puti. Ang lakot na sardinas lang. Ang kahang? Ang pula? Sampat. Ikaw nagluto or ginuto ni motherhood mo? Niluto naman niya, amon din nga, asawa ng amon church pastor sa amon simbahan. Din ka subong how? Dara ka sa balay nyo or may ginkantuan ikaw dara? Ati super sugod. Subong araw na ko din sa balay. Tapos... Dara ka sa may sa Mabanate? Oo. Bito ka nakikita. Di mag-monitor ko. Wala ka program. Titi. Music man. Nag-overthink ka, kid. Ngabi mo, wala ako. Ari ako. Okay, sinangadaan kasi manaw ito ang nadaan sa programa mo. Sa ako, abi, dinagyang, sunod-sunod yung mga events kag K5 Reynan. Pero I'm back. Pero tawag na, sa aton sa ringa... Despite na wala ka sa programa, despite pero sa mga report, magkasabay-bayan mo nito gapon. Pero napatian mong pamangkot nato ng Rain?
Wala ko kabati, kaya ari ko disagap yung radyo ko to ganda. Ate, sige, ihambalon ko para sa imo. Liwaton ko ka K5 Reynan, kay espesyal ikaw. Maghihintay Ano? Okay. At least makilig-kilig ka na subong. Special ikaw diri sa programa naton. Ano ka dan? Avid listener. An avid caller. Ang Langga Reynan, ang aton question for this Saturday night. Langga Rain, ano bala kalayo ang imo gintabok o kung ginbiyahe sa ngalan sang paghigugma o kung wala ka pa sang may gintabok? What has been your greatest nga sakripisyo sa ngalan sang paghigugma, Langga Reynan? Okay no, para sa akong duro 510, ako nga pinunti mo pala mo kutanan sa mga tinong. Ano na dito sa master test din nga pagsusunod kapag sa 35 sa kalag na dito kuma. Siyempre wala ka man ko sang may nakuman ka sa may manager in person. NBSB ikaw. NBSB ikaw. No boyfriends, NGSB, gali no girlfriend since birth. Wala man? Wala ka man kaagi halin sang una? Wala pa kami 5 man. Oo, pero kung once ka ma-in love ka, anong sarang mga mahimo? Nasugid ko maghimo ka kay 5 na nakagin ako mga things din sa cellphone. Oo, chat, tawag-tawag, video call mo na? Tawag na kay 5 na. Oo. Pero tawag na sa mga fling-fling mo nga na, like, anong mambal mo nga, like, nahimo mo para sa iya nga, hindi ka mapating nga nahimo mo? Siyempre, nag-adjust mo kay 5 nagapula ako para sa palistorya lamang sa iya. Nagla akong ginagawa kay 5 ito ka na mabrakon ako mga brakon, dito gano'n ko sa iya mo, kasi prepare ko para gahatag ka sang time sa iya, ga-allot ka time. Oo, ito. Tapos kagi ka mo meet up like ang inog allowance mo ginabakal nyo pa sang quick sang siomay, sang favorite food ya. Wala. Wala pa ka mo kagi meet up like fling lang pero tawag lang. Wala. Pero kung ma-in love ikaw lang ga Reynan, what can you do in the name of love? Ano ayan sarang mo nga mahimo para sa pagigugma? Siguro para ako kung men love din no kasi sa kababae in person siguro din no yung mo ko itong tanan nga bapon niya ko kag masacrifice man ka para sa iya pero nga para mag-accept mo sa ako niya ito tinik ara ka pa? Sorry pa ko di ka din buhi pa ko Grabe man. Pangkot lang ko kung ara ka buhi. Alive on kay King. Pero tawag na, kampiyon ka man magpalangga lang ga Rain. How? Di ko siya kampiyon man. Like para sa imo, kung magpalangga sa isa ka tao, whether sa babae or lalaki, kung ano man ang gender preference mo, like, pila dapat pala ka percent? Kaya pera, iban nga, ambal nila dapat 50% is ang pagpalangga mo sa partner mo, kag ang 50% is ang nabilin mo para sa kaugalingon mo. Pero para sa imo, anong proper ratio or ideal ratio para sa imo kung magpalangga ikaw? Para akong duro kay 100% kid. Wow! Kaya nga kagitid kaya na nakambal ko nga 100% ang magpalangga makita ka tao. Kasi siyempre, ang 100% ka na yan, pagpalangga mo na sa tao. Hindi ka makambal nga wala ka bilhin sa kugulingon mo. Kahit pirmi mo, wala palanggaan, pirmi mo naman yung na palangga ang kugulingon mo. Ambal ni Sir Hudlo Montana, langga Hudlo. Ambal ya patihi si Ma'am Kim sa una lang na sadya mig. Sa una lang ko ng sadya. At least nakatilaw ka sang sadya. Dibla lang ka. Kaysa puro lang kasubo. Gani man o. Tawagan nila na nga sadya kay may kalipay kag may sadness. Amo na ba lang ang para kay Padkin na sa una lang ang sadya, pero sa uli, sadya pagid. Wow. Depende na sa pagdala nyo sang relasyon, depende na kung paano ka mo magpaayon sa isa kag isa. Paano nyo tuhil-tuhilon ang tagipusoon sa isa. Once na nasakitan ka, tapos kaya nasagyahan, katubong mo na kung wala mo niya, kagapin pa, kung wala ka mo communication sa relasyon, nasubog din.
Sa isa daan ka relationship, you have to commit your time and dapat kabalo ka gin mag-communicate. Alang man na nga tawag na nga magnobyohanay ka mo, mag-partner ka mo pero wala ka mo ga-istoryahan. Kita mo na K5 Reynan. Arab lang tupaday lang sila. Pero ma-chat pa sila or tawag na ma-chat-chat pa sila kung anong mensahe nila sa kaisa kag isa. Ambal nga, hindi na ko sa imo, pero pagkada, ambal nga, sorry babe, sorry ha, ambal ko niya, muna ka? Oo. Ambal nga, break na ta! Pagkadugay-dugay. Sorry lang ga, honey, my love ko. Alang ga, hindi ako pagbayain. Hindi ako makaginhawa kung madula ka, hindi ako mabuhi. Pero syempre, maginawa man siya gyapon. Hindi ba to siya oxygen eh? Walang ga, Rain. By the way, thank you so much. May talamyawon ka dara kag music request kung gusto mo makabati isang kampiyon yung music. Okay, ako na mo K5 Team, mayong gabi. Of course, kaya sa K5 Andre, no? So, of course, sa pinakagwapang station mo na pang 88.7 K5 and Sara, kay Maninay Mane, ngayong gabi. So, kay Sir Matt, kay Ted, Ma'am Alex, Ma'am Jenny, Ma'am Nicole, of course, kay Sir Rachel Amalay, kay Sir Enrico, kay Sir Aaron and Lloyd Ripuyo, kay Sir Eric, at saka Sir Eljan de la Bacolod dira. Kay ano kay Dr. Amil Oy, kay nung Jimmy sang tan sa Bonifacio. Sino nga Eric Cordova? Si K5 Tenerife bla. Tenerife, sa may Bacolod. Nagpugong-pugong pa sige. Base ko nag-ano mo sila, base ko nag-sabay-bay mo sila. Kasi K5, Ethan, James, Sarmiento. Pati taga K5 Bacolod, kilala mo ba? Siyempre, tumati ko na sa programa ni K5 Jim Paul nga iligan yung DTS. Tumati ko na sa programa ni K5 Lacson. Tumati ko na sa programa ni K5 Brod Salma. Kampiyon gid. Sa Olado gid. Pero by the way, ginakolabos na kita some time. Anong gusto mo nga request nga ambahanon or anong gusto mo nga balik-balikan nga mga kanta supong? Request ko asang kanta nagatigulo Inaasa sa wala by Shansai. Inaasa sa wala by Shansai. Mo pang high school ba? Pang high school nga music mo na kanun sa theme song ni K5 Ray. Sige K5 Ray, thank you so much again. Grabe man yun yung grabe man yun yung mga technical partner, may theme song, di ba? Ako na sa una, ang iya nga mo, nga theme song, kaya syempre, tawag na, balaan mo gan paasa man siya sa wala mo. Kapalaran? Oo. Ati, bunggo niyo ulo. Bunggo niyo ulo, niyo slunan. Sige, thank you so much, hanggang Reynan, all the way from Banate, Iloilo. Extra lang ko si Padje, manidlano ko namin extra. Sige, may problema. Sige, take it away. Ang programang Saturday Night with Langga Kim dinadulot niya sa mga produkto ni Dr. Amil Uy. Magbakal na sa mga produkto ni Dr. Amil Uy sa klinika The Alternative Medicina. Ganahan pang sa may Robinson Haro. Kag, ang ining programa ginadulot sa inyo pang Power Trio, ginapunan sa BTS 500, may PC sa D3 Bio. Gusto mo ba magayo? Maggamit na. Ang klinika, D3 Bio. Di ka nagidlamang sa may banwas ang Banati, ini si K5 Reynan Bayton, para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, ang kalingawan sa Iloilo, K5 News FM Kampiyon. So much! Hanggang Reynan all the way from Quinto Distrito, from Banate, Iloilo. By the way, good evening lang dira kay nga Maria Jean Vallejo. Ang balya para ka na akon ng Kim ginbaton ko sang akon bana. Bisan pa nga may mga kabataan ako or single mom. From the very beginning, ginbaton niya ka. Matawag na yung sakripisyo mo. And matawag na na yung unconditional love. Aram bang bisan may damo ka sang flaws or damo ka sa mga mishaps sa mga kabuhi. At the end of the day, ginbaton ikaw. The acceptance is love.
inyong Shoutout lang gali sa bana ni Ma'am Mario Jean, si Delphine Buen Montaños Jr. Salamat sa pagpalangga ka naman. I love you todo. Wa ay break, wa ay preno. Grabe ba? Huwag maniho lang bati ka. Driving you crazy ganda. Wala break, wala preno. Ang pwede rin ni Langga, tawag na Langga Maria Victoria Bernasol. Lagi nagutom ko sang Sudan ni Sir ba? Watching from Aba, Saudi Arabia. Sa abroad ra kay Ma'am Marisol Valuro Kasipid sa may Balabag Oharo. Mga dayad ganyan gabi. Ang baga ni Ma'am Mary Jean Vallejo. Permigid gani gahambal bata namon langga nga sin kamo apelyido nga Montaño. Kay Ma'am Mariente ko da sinyo mama. Mag-fiesta kamo da. Lagaw ko da. Shoutout sa mga taga-Duran, Zumalag Capis, sa sitio na bahay sa Parcon and Fuerte family. From Langga Daryl Parcon Fuerte. Dres sa may Dumalag Capis. Ma-request ka kay 5 si Ma'am Maria Jean sa kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang si Coco Martin. Jaru-jaruza. By Lizel Garcia. Huwag na sa unang kantang, kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang si Coco Martin. Kailang ka RV Latumo Rapisa, good evening. Kailang ka Leo John Beliones, diraman sa Kapisa. Kapamating idri sa aton. Kailang ka Macjo Buenavides Peloteo. Diraman sa may Tansa Baybay City proper. Maya dayad yun nga gabi. Time check, it's 8 p.m. Madi 3 Bio Health Alert kita, anak. Kag-i-play nato na ang inyo sininga mga music requests for you to unwind and for you to emote. Kung gusto nyo nga magdugo-dugo ang inyo tagipusoon subong nga gabi. It's 1 minute past the hour of 8. Karin standby, magabalik ang aton sininga pagpangalaga. Dirigid lamang sa Saturday Nights with Langga Kim. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musik. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa kabaga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina na kabato na ako niya. Tao ka, happy birthday. Sana malala ako niya na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special.
Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkat ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages.
Noong nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo na sa D3 Bio, coffee na DTX Coffee at saka DTX 500. Nasubukan ko yan, ang ganda, namit talaga. Sa K5, lahat ko yan napakinggan. At saka sinubukan ko talagang bumili. Ako si Perla Manaay, nagapamatigid kami sa K5 News FM Iloilo. Kami sang dalawa ng bana ko. At pagbugta ko ng madaling araw ng alas 3, ginapaandar ko na yung radyo hanggang gabi na yan. Tapos yung mga tricycle driver diri nagatambay sa Tintin Toro-Toro para mamati sa kay maninay-mani na mga drama. Iba nakakarilit at iba umiiyak dahil sa ang ganda ng mga istorya. Maganda sir kasi diba ang mga tao, siyempre mga tao kainan to dito sila nagtambay para makinig. Yung mga balita namin kasi marami kaming nabalaan sa mga balita. Kasi kahit saang sulok man ang part sa Panay Island, nababalita ninyo kung ano yung mga nangyayari, ano yung mga paghitabo. Nauna sa balita parati, lagi silang una, the number 1, K5 News FM Iloilo. Ako sa liwat, si Perla Manaay, ako nagapamati talaga sa K5 News FM, sulit talaga. Kampiyon K5 News FM, my favorite station. Bugtawron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. May maginabat yan naman na. Oo, pero ko mati, sa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknalit so nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogin magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka.
Once mabalaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Na-acknowledge ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Okay ka! May kape ka sa K5! Mga ka-K5, yari kita subong sa Maya Burgos, sir, no? Oo, kag nagalupok gid ang K5 News FM Iloilo diri sa may Bulkitan. Ano pangalan sa Bulkitan, sir? Haruda. Haruda? Tanan nga mga ruta, ano, sir? Haruda, nagapabulkit diri. Kaupod naton subong sino gani aton, sir? JR. Calvario. Calvario. Pila edad, sir? 34 years old. Taga diri man, sir, sa may Burgos? Oo, Burgos. Pero may ka, sir, kapamati sa K5 News FM Iloilo, sir? Alin sa aga? Oo, alin. May patay-pates na maghapon na pamati ay din. Tisin o nga mga angkors ang paborito mo gid nga pamatian? Si Sir John sa Udto. Tapos si Sir Ray Umalay sa Kadsin o Pagid. Ang partner na sa subong ano nga programa ang mabatian mo? K5. Oo, ang K5 News FM Iloilo. Ano sang una? Bandera? Oo, subong ang Radyo Bandera sa sang una ano na subong? K5. So since nga nagdaog ikaw or solid kagid, sir, nga tagpalamati sang K5 News FM Iloilo, nagdaog ka, sir, sang kampiyon man nga produkto ni Dr. Ramil Uy, ang Klinika DTX Coffee Mix, sir. So ano ang ato nabi, sir, nga pagpangagdaman nabi, sir, sa mga tagpalamati man sang K5 News FM Iloilo para magdaog man, sir, sang DTX Coffee Mix. Pamating ka mo sa K5 para nga magdaog mo ka mo sa na ano si so nagdaog, no, ang promo naton nga okay ka, may kape ka sa K5 News FM Iloilo. Nagdaog si Sir ano ganito one, sir? Si Sir JR sang Klinika DTX Coffee Mix, ang healthy nga kape nga produkto ni Dr. Ramil Itang Oy. Okay ka! May kape ka sa K5! Tonight, we honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News FM. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party burning. And together, we will continue this song towards the sky. And let's The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, bloggers, and everyone who's involved in programs to wear our behalf.
ng gabi sa kanya. Ako si Presidente niya sa taga-Lumanggan nga kao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulugid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may kisikan DTX Copinix. Dako din akong pasalamat sa siningang produkto na nakabulig yun sa akon sing dako sa akong balatian. Ako si Yesenia Castro, taga-dawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa D3 News FM Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Permitin ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tingin na ang DTX 500 bali may isip kag DTX Coffee Mix. Sabi nga pasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Miloy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw o nga ginabatyan. Salamat din. Salamat ng madamo. Ako gali si Cynthia Lacardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM, Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy. Permigid ako nagabakal sa inyong mga produkto kay may nabulig din sa akong balatian sa mga wala pa makatumartis. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may PC kag DTX Coffee Mix. Salamat kid. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 8:23 na sa gabi. Mga ka-K5, we're back para sa aton siring pagpangalagad dari sa Saturday nights with Langga Kim. Of course, kaupon nyo sa gihapon, Langga Kim Montaño Caluyo. Good evening kay Sir Macjo Buenavides Feloteo. Kamu pala mga ka-K5? Ano pala ang naging greatest sacrifice nyo in the name of love? Ikaw ka-K5 Ans, kung ikaw pamangkoton, what has been your greatest sacrifice? Sa ngalan sang gugma, magpaiway na lang. Uy! O, bisan ikaw ang nasakitan kaya hindi ikaw ang palanggaya, hatag mo na lang sa iban. Huy! Ako sa rin siya sa Yauki Ako suportahan ta. Basta kung broken hearted ka, pwede ganda ako makomfort sa imo ha. Ano na Sir Macjo Buenavides Feloteo? And of course mga ka-K5, pwede gid ka mo ha, katawag sa aton sa ring hotline via 0919-0986-314. Again, 0919-0986-314 o kon 0919-0999-066. Sa mo rin nga mga bagay mga ka-K5, ang greatest sacrifice like mag-travel, magbiyahe pagkadto sa amo nga mga lugar. Para lang makita ng ilang kahugugma, sino bala dapat ang nag-initiate sang amo sina? Dapat bala nga babae or dapat nga mangibabaw ang effort sa mga lalaki sa amo nga bagay? Ika Sir Macjo Buenavides Feloteo, siyang una sang ginapangaluyagan mo pa si misis mo. Like anong natabok ka pa or nagpalangga ka na lang sang lapit para hindi kang budlayan mo? Good
evening na dira kay Langga Alexis Alquidion Mook ni Hana. Kaya pamatigid riya sa aton siringa pagpangalagad gatan-aw man sa aton siringa Facebook Live. May dayat gadra nga gabi ha. And of course, may nakitaan mo na ko sa online. Like, siya, alin siya sa may like, work siya sa Batangas. Tapos ang girlfriend niya is from Manila. Like, everyday siya ga-travel. 3 hours ang biyahe. Adlaw-adlaw yung ginapauli para lang maupdan ka nag-review for board exam. Uy, sana all. Good evening lang dira kay Langga Rex Taiko. Nag kay Most TG kag KG. Am I speaking it right? Am I pronouncing it right? Hello lang dira kay Langga Math Estrada. Matthew Chahala. Hello Sir Math. Wala ko masabat ang tawag mo sir. Wala ko ka cutie bells na akong sino nga phone bells. Umasa sa paniniwala. And of course, good evening man. Good evening kay Langga Edgar Badbanon. Ikaw na idlaw man ta kay Daddy Ed. Good evening Langga Kim. Good evening to our viewers and listeners of Saturday Night with Langga Kim. God bless us all and God bless Lord save the Philippines. Grabe ha, save the Philippines. Siyempre damogin mo sa mga like conflicts and mga natural calamities that we should pray for. Oh, may ara man mga ka-K5. Have you heard of that story? Consider man natin like a greatest sacrifice for a relationship, for a partner. Ato ba itong tawag ka-K5 ato ba itong ginpa is like 7 years sila nga magkarelasyon. Like he is supporting ang pagtuon. Like hatag siya financial or finances wise ka-K5 Andre. Pero at the end of the day, tapos mag-graduate sang babae, ngan bayaan nang siya gali. Ngan baylo siya sa iba na agoy. Pag ganin nila, you can measure the love of a woman. Samtang nagstay siya ba lang, wala-wala ang lalaki. Pero kung ang lalaki naman, ma-measure mo naman ang pagpalangga niya sa isa ka babae. Kung sa iya nga partner, sa iya nga asawa, kung palangga yapon, hindi siya magbago, bisan nga ara na sa iyang tanan. Especially kung nagmanggarano na siya and he is capable of everything. Capable mabakalang gusto yan. Siyempre kung damo na sila kwarta, pwede na sila kakado sa mga bar. Pwede na sila kaupod-upod sa grupo. Good evening lang dira kay Langga John Paul Dizon. Good evening Langga Kim, watching dira sa my municipality of Dao, sa my probinsya sang Capiz. Kamusta ka mo dira sa mga taga-Capiz? For me nila na maisan, no? Kasi nagtawag yung mga taga-Capiz nga, aswang wala, aswang aswang batasan, siguro pwede pa eh. Diyan mga taga-Iloilo, mayaram man na din. Watching lang si Sir A from tawag na Sir Rex Taiko. Sino nga Sir A, sir? Mayang gabi kay Ma'am Nene Shan Presya. Nagapamatigid din sa aton sa nga pagpangalagi. Kay Sir Matt, din nagapakadto, sir, sa Bacolod ka man pakadto. Maghihintay lang na ika'y dumaan. Sana ay maisa lang aking pangungunan. Pero kamo kung pamangkoton kamo maka K5. Like ang nambal ko bala kay nang kung magapasagugma, like what should be the ratio sang pagpalangga. Pero iba nabi nagahambal nga 100% palanggaon ko na sa. Pero man iba nagahambal nga I should give the 95% nga pagpalangga sa iya. Kagang remaining 5% will be sa akon nga kaugalingon. Para at the end of the day, basta magbayaan niya ko ni sa uli. At least may bilin pa para sa kaugalingon ko. Hindi ako ubus-ubus. Or ubus na ubus.
Good evening, dara kay Kagawad Roy P. Fama. Dara sa may barangay Sambagharo. Kamusta ka mo, dara, sir? Shout out kay Manzueto Marfil Jr. sang Sagay City, Negros Occidental. From Langga, XXXX. Bada kadamo sang X. Nakulbaan ko kay Sir XXX. Bla bla na poros may ni uyat ya. Kusil siyang uyat. Hindi man ako makambal nga tiruha ko ga. Kasi ko tudon malanis. Sana umaisa ng aking pangungulila. Shopping was fairy tale, but I don't wanna wake up. Pero mayara man ako balang kakilala sang kilala ko. Like the travel gift. For example, halin sa Guimaras, Matabok pa Iloilo, or halin sa may Bacolod. Huy! Halin sa Bacolod, pakadto sa Iloilo City. Ginahimo ilang halin sa Haro Plaza, patagbak ang syudad sang Iloilo kag Bacolod. Wala makitang iyang crush. Kung makitang iya sa nga inspiration. Ano kayo sa daan, when we are in love, when we are in the peak of that in love moment, like mga mambal ganin nila, balang you have that butterflies inside your stomach. Mahimo mo ng tanan mo. Pisan tamad, gagapisan ka. Isang una may makilala ako mo. Kilala ako. Tagbasi may kilala man ka mo. Isang una kapangaluyag na. Wow! Hindi ka sagob sa ilabalay. Hindi ka ubra sa mga ulabraho sa ilabalay, pero magkadto sa balay sang iyang anubya. Magaba, impress mo na. Sila pa nagpangagaw sang baldeda or sa laguban. Sagob na rin sila daw. Pero syempre kung magdugay na, syempre muntakaan na sila. Ano lang to ya, for impression lang. Ikaw, Ma'am Naneshan Presya, ano ang ginihimo mo in the name of love? Kung ka mo single, maybe for your loved ones, ay subong daan, ang bagang nila, ang gugma pa chimpo-chimpo. It's either nga swerte ka, or hindi. It's either nga mahibi ka, or magkalipay. Pero namin man kung wala ikaw love life, wala ka kay 5 ans, like wala ka sa kung matulugan ka, wala sang masunggod sa imo tungod nga natulugan ka, wala ka ka-update. And you'll act independently. Pero man yung makatipid ka, kasi syempre single ka. Syempre kung in a relationship ka, like meragad na yung libre moment, magwa ka mo sa amon dito, amon ni, ito ka mo sa amon ng lugar. Amali lang ka, XXX po. Ako si Mansueto Martihil. Marfil. Grabe, Marfil. Good evening kay Langga. Una, Fred Sarmiento nga nakatutog na sa aton sa rin nga pagpangalaga. Mahiwagan sa lamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na patingin. Mahiwagan sa lamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y napipili? Abali lang ka, Aliera Api. Abali ya. Wow, grabe. Nag-share man din sa iyong story. Hindi ko ma-intra ka sa sa Feb Ibig Special. Kay 5 Aliera. Kilado ka namin, masang imong love life. Imo love life 100%. Ang kay 5 Andre, 0.1% lang. Wali ka kay 5 Aliera. Sa sobra kaluyag ni Anton G. Nagakim, nakalabot siya sa Sara. Halin sa tubungan nga gamotor lang. Diba? Halin sa Premier Distrito. Halin sa First District of Iloilo. Ginamotorya lang. Sugat dulong si Kakipay Balira. Sara! Awa na ginatawag nga effort. Effort. Good evening nagakim from Sir Rodan Pagdato sa may barangay Agdahon sa Pasig City. Tapos doon na batian ko kay K5 Alier. Nakitaan ko sa story mo. Nga like si Anton, nakasakay siya de Langga Alira. Ikaw wala mo pa makita si mama mo, pero nakatuan niya to sa Singapore para lang makilala yung mama mo. Sana all de Balira. Di ba? Tabukon pati Singapore pa lang to mangilala kay mama mo. Wow,
Sa ako to si Anton G. Wala na siya kabati. Good evening lang dara kay lang ka Edward Badbado ng Balya. That's true lang ga Kim. Ang aton swerte kag kun pangahimtang sa kabu or kahimtangan sa kabuhi. Hindi kita mismo ang may uyad sa na. Ang makakontrol kundi ang aton nga mahal nga Ginoo. Kag importante himo lang kita sang maayo o kun kabubuton sa aton mahal nga Ginoo lang ga Kim. Ang sakto gid. We cannot predict what will happen in our lives. Whether sa paghigugma, sa aton career, sa aton personal growth. That's why you just have to enjoy life. You only live once and do what makes you happy. Bayid ako na isa sila sa imo. Bayid akong damo sila nambal sa kabuhi mo. Nga sila nagapakaon sa imo, ha? As long as you're reaching your dreams, as long as you're not stepping. As long as wala ka sang naapakan. As long as wala ka sang iban nga ginaagrabyado, then you have to do it. Don't let the perception of others make you stop from or make you quit from reaching your dreams. Because at the end of the day, you live for yourself, not for them. Mga temporaryo lang na sila sa kabuhi nato. Sa pelikula pa, sa mga film, or sa mga theater. Mga audience lang na sila ka K5. Mga bebelaw. Mga langga-langga ako. Pero you just have to enjoy yourself. O kung gusto mo magugma da. O kung gusto mo pakagbato, ang napalangga mo pakigbato da. Hindi nila supportado yung love life mo, binag-binagon mo man. Maybe may nakitaan sila sa partner mo nga hindi man lovable. At the end of the day, ikaw man na magsalamuha na sa iya. Ikaw man ang mahulid sa iya, pahuli. At lang Ma'am Sir Edmar Lequinia. Good evening kay Ma'am Biggs PSJ and Sir Edgar Babanonan kay Sir Macjo from Langgawan of Freda Sarmiento. Mukhang talagang besta. Okay, adja fighting! Mga ka-K-File, kung wala may naghahalong sa inyo, dapat halungan yung lawas nyo. You have to protect yourself. Wala may nagaprotekta sa inyo taga-puso. You have to have a good immune system. Healthy ka mo. Inom ka mo sa Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C. Para, syempre, subong daan, like, it is really draining. Like sa work or sa school mo. Especially if tawag na bala, bombarded ikaw. And doon na bala yan ikaw mag-manage sa imong mga ulubrahon. Para may energy ikaw, pwede kagit ka inom sa Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C. May mga mabugat naman yung trabaho or sa nagapulawanay, pwede ka mo ka inom sa extend. At least pagpuling nga may gana pa mo sa misis nyo. And of course, inuman ka mo sa G3 Bio, subo nga uso ang ubo. Ako nagligat, gausgad tutunan ko, naga-newscast ako, ga-programa ako, gahambal ako sa kahanginan. Mamamugin ako. Kaya you have to protect man sa inyo sining throat, sa inyong lawas. Sinong ka mo sa D3 Bio, kung kaisa panalitig, kung kaisa super init. Kung ka mo sa D3 Bio because it has an antibacterial and antiviral components. So, sarang makaprotekta sa inyo sining lawas, matok sa mga virus and bacteria. Ibang daan na nagasaka ang kaso ng dengue and other kinds or forms of diseases. We have to protect ourselves. We have to protect our immune system. Mabakalinis sa mga malapit nga butika sa inyong lugar o kon sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy. Naka K5, it's 38 minutes past the hour of 8. Stand by ha! Magabalik kita diri sa aton sa ring pagpangalagad sa Saturday Nights with Langga Kim. K5 Music FM.
Hindi na. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, analang? Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ara, again, last. Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila na guwapa, okay, kamo ang ma-judge kung sino daon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa mo. Okay. Naisip na mo, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang ilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Babatong kasang isang box na DTX Coffee Mix. Gabi? Uy, ito na lang alam, ha? Mga batong na panginsang Pisos! Nakalais water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso pa na water sa mga? Aray. Awan. Udang tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. 200! Lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tukakaboy niya ako. 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo. 400! Kami ako. Tutuha. 500! Lipay mga... Nalipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Salamat tayo. Okay. Liwatotang hambang naton hep-hep horay lang pero may hambata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw.
Ano to? Ang K5 mo sa babaw? Okay lang ay. Wala problema, guwapa ka magyabon. Sige ha, 1, 2, 3, go! Patay! Wala kami kasi SM na. Alam mo sa swapo. Sumego! Tumugad mo. Wow! Grabe ba? Tungkol-pituan na lang nabubalis na tonta. K5 sa babaw. News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Ay! What a classification! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre po na ibon sa lingon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5! Ang pinakano mo, sila 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Wow, grabe! Tanda mo, pasyon pa! Oh, hindi ka sila kayo pinagan! Halila. Bagong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Maglugo? Sino lang maglugo? Si Papa! Ready? Music! Meron ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay niya. Tapos saan ako na? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano pa ang basa sa main 5 minutes na siyempre kay Doc Ramil? Maraming salamat. Sige lang, lipay na lang. Hindi ka na paglantaw, puloy na to. Wala na ta. Ano bang gano'n kay Jack? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Gani siyang aton dapat suportahan. Si K5 Ray ang aton gid nga tandaan. Itipong ta, hindi ta siya pagkalimtan. Palanda niya ang kabataan, paborito siya sa katigulangan. Mga boto tanon, hindi niya pagpapayan. Ray Espeja Umalay. Ray Espeja Umalay. K5 News FM. Ang kampyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Binglas ng pag-ibig, salamin kailan nyo ba? Mga
K5, we're back para sa last episode. Sa last portion sa aton sa ringa programa. Diri sa Saturday Nights with Langga Kel. Good evening dira kay Langga Norma Dana Balduque nga nagatutok sa aton nga pagpangalagan. Dira kay Mami Immaculate sa distrito sang Lapas. Lapit dira sa may Lapas Plaza. May dayan yun nga gabi. See you later, nanay. Mangapi kami da karon. Kamusta ang pagpamati mo kay Langga-Langga? And of course, good evening man kay Langga Apple Diap Tabataasan. Shoutout sa Apple Taasan Macor and Three Wheels Company. Especially kay Bing Tan and William Tan. Sa K5 News FM 88.7 FM number 1. Based on the latest Kantar Media Survey, number 1 ang K5 News FM Iloilo. Out of all the FM stations dari sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Thank you so much gada sa pagsuporta ninyo mga ka-K5. Okay lang ka Kenneth. Uy, good evening. Langga Ken, kamusta ka dira sa may syudad sang Bacolod? How's life going? Misan may mga challenges sa Sir Ken. O padayon, bato lang. Bato Bacolod. And of course, good evening man. Bali ma'am na siyan presya. Pagyasang times ang akong love life, ma'am. Bagdo hindi gid ako makatulog. Nga nagabarabariswa ako sa katribaho. First love kag last love ko gid. I-playdan mo to, ma'am. Nautigulang na kami. Same man gihapon ng feelings. Dapat aragid diya ang communication sa isa kag isa. Sa kaluoy sa mahal nga Dios naging successful man ang amon nga love life. Ilagko na mga kabataan kag may mga obra naman. Amo na gani kun pagbuot gid ni Lord kamo-kamo gid na. Oh, kag gwapa imo mga kabataan, ma'am Nene. Ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y napipitin? Salamin sa iban pagidra nga nagatutok sa aton nga pagpangalaga dira sa Manuas ang Leon. Kay Auntie Itin ko dirang nanay-nanayan ko dira kag sa Kaluya family and Montaño family. Kaya nagapamati gidra. And again, happy fiesta dira sa may barangay Turog-Turog gid mo. Sa may Manuas ang Oton Iloilo. May mga birthday greetings ka mo for the G. Daw mayo lang ka Kim ha. Okay lang sir, pareho man gapon. Every day. Dapat ang maganin nila inspired and motivated. Sana naman inagyan mo sa kabuhi. Laban lang. Kapisan ang baganin nila. Kaya gayuhom ikaw. Wala sila kabalo nga may kinikim-kim ka. Sa pangalan ko, may kinikim-kim kayong mga masama ng loob. Mga sakit sa buot. Kasakit, pait. Mga pigati sa kabuhi. Diba, ma'am, Nanation Precious? Wala akong in love ikaw. Wow, araga solo cellphone ikaw kay nahadlo ka. Bakit ani nanay mo nga nag-uyat sang cellphone? Ara manabon ka man na sang habon. Magtabon-tabon ka man na sa habon. Kaya syempre gabi na mo patay ng sugat. Ito sa tawag na, kakilig-kilig ka man na sa chat-chat ka. Or text-text ka man na sang una. Tapos makita ka ni nanay mo, hoy, ara nagi pinulaw ka. Tapos mareklamo ka, buwas na sakit ulo mo, ha? O sino na gina-text-text mo? Sino na gina-chat-chat mo? Lalaban tayo. Daw manok lang. Talaga sabong lang. Sige lang pwede man tukturok na lang kita Sir Ken. Para panindugan ta ng pagka ta. Wait ko mga kita. Katipunero. Laban lang alaksan. Kaya na to galing promote ako to. Ay, sorry Lur. And of course, mga ka-K5, sa may mga birthdays dira, kantahan na natin sa happy birthday sa buong gabi para ma-enjoy nyo man ang inyo sa birthday celebration before magtapos ang gabi. Happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday to you. Happy birthday. Just a day, just another year, but in our eyes you are the... Sa may mga
birthday dira. Bisan wala ka mo sang cake, bisan wala man ka mo dira sang bongga nga handa. Importante you are with your family, or you are with your loved ones, sa mga importante nga tao sa kabuhi mo. Sa may mga ambag sa kabuhi mo. Those people who are supporting you emotionally and all other aspects. Importante you have survived. It means nga nakalabot ka sa birthday mo, nalang puwasan mong isa ka tuig na full of challenges, full of pain, and full of different stories. Diba? Just enjoy your day. Lain niya, subong ang celebration, kung tigulang ka na, medyo lain na ang, like, ang meaning, ganyan, no? Ang celebration mo. Like, kung mga kabataan, syempre, may mga papaskwagan na sa ilang. Pag wala masang masyado problema, syempre mga bata pa lang. Ang naparigban pa lang nila, like ang anong irigalo sa ina. Pero kita yung mga medyo nag-adulting na or ara na sa marag senior na ba? Marag senior na. Kaya ginaproblemahan mo na yung daw adlaw mo nga pagpangabuhi. But be thankful for the life that God has given you. And of course, always think that you're blessed in all means and in all ways. Ang mga pagtilaw sa kabuhi mo, it's just a blessing in disguise, man. That will make you even stronger. Or malikaw sa imo sa mga katalagman or sa any nga mga tao sa palibot mo that could harm you. Shoutout lang kay Idol Sir Ray Omalay, sa tanan nga staff sang K5 News FM Iloilo from Sir Kenneth Uy. Ang bata sang aton siring nga Chief Executive Officer nga si Dr. Emil Itanguy. Thank you so much mga K5. By the way, nakaupod naton dira sa aton siring tawag na dira sa K5 kon sa K3 News FM Miagaw. Kuya AJ, thank you so much dira sa mga taga Premier Distrito, sa mga taga San Joaquin, sa mga taga Tigbawan, Tubungan, Gimbal, Igbaras, sa may taga Banwasang Miagaw, Banwasang Oton. Thank you so much guys. Sa K3 News FM Laganes, dira sa mga taga 2nd District of Iloilo, sa Makasimano ako dira sa Banwasang Leon because I'm a Leonian. Nag-ano ako gani, nag-ngurob Leon, ngurob. Nag-roar. Grabe nga, roar. O pa naman song strong roar. Roar. O pa naman sexy nga roar. Roar. And of course, sa mga taga-alim mo dyan, San Miguel, Pavia, Santa Barbara, New Luzana, Banwasang Zaraga. Kung may nalimtan ako, I'm sorry. And of course, dara sa K3 News FM Kalinog sa taga 3rd District of Iloilo, sa mga taga Tubunga, Nimo ko nga 3rd District, sa mga taga Kalinog, kay Kuya Jepoy, good evening, sa mga taga Kalinog, Pototan, Haniway, Badyangan, ano pag yung dara ka K5 ans, Dinglit, ano na yun, 4th na no? And of course, sa mga taga 4th District man sa mga taga Pasig, San Enrique, naman sa tawag na Baratak Nuevo, sa may Banwasang Dumangas, sa may Anilaw, sa tanan nga malabot sa aton siring signal. Thank you so much. May kapamatigan sa aton sa Capiz, Guimaras, sa may Negros. May ban ka biyahe balas ang series pa kadto sa Negros. Kung kaisa mabatian pa kita sa Negros. Thank you so much kida sa mga series drivers na nagatutok sa aton, sa mga drivers ng jeep, sa mga drivers ng tricycle, sang sikad, tanan nga mga driver, pati sa mga nagasakay sa ilang para sakay. Sa ilang misis mo. Shoutout kay nga Angela Pianera. Good evening. And of course, sa taga-Quito Distrito kay Papa Flo. Thank you so much, Sir Papa Flo. Dara kay K5 Region. Sa ilang station manager, kay K5 Manilin Abaro Palek. Sa mga taga-Sara, San Dionisio, Lemery, Estancia, Carles, Baratak Viejo, San Rafael. San Rafael, kasi 4th one. And of course, sa mga taga Iloilo City, sa mga taga Haro, happy fiesta, dugay fiesta nyo na. Wala kita. Sa mga taga Haro District, sa mga taga Molo District, sa mga taga Mandurriao, sa mga taga La Paz, taga City Proper, sa mga taga Arevalo, sa taga La Puz,
Ano pagkat nalipatan nato? Wala na. Thank you so much sa pag-upod ninyo sa akong rin pangalagad sa inyo sa Saturday Nights with Langga Kim. Maganin ni Sir Kenneth Uy, basta driver, sweet lover. Para sa K5 Jason Talaron. Wala galubad ang pagpalangga sa iya asawa. Ang bali Sir Kenneth Uy, Sir Jason. Away ako no, basta driver, sweet lover. Ako gid man na-approve. No, Sir Ken. Pareho kay K5 Ramilo Paleg. Abisan layo ang Iloilo kag San Dionisio tabuk hun gina. Biyahihon gina. Akapon naton diri sa aton silingin Youth Center kag K5 Alira Joy Apin. Ang taga-apin sang mga kubos makubos. Kag K5 Alira Joy Apin at kag K5 Sunny Sarabia Puna. Halo ka mo sa pagmaneho and wherever you are, keep safe and God bless always. Ako ang inyo nakaupod, ako ang inyo Langga Kim na laging may patikim. Just call me Langga, I'm one call away. Kaginisi ka K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagkalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Bye, Sir Kim. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon.